Tribunál Distritál Dili, segunda ne'e, adia hikas prosesu audiénsia julgamentu ba arguida Emília Pires ho Madalena Hanzam ba kazu krime partisipasaun ekonómiku negósiu. Tanba sei hein desizaun husi Tribunál Rekursu kona-ba arguida Emília nia rekursu. Prosesu julgamentu ba kazu arguida Emília Pires ho Madalena Hanzam ba kazu krime partisipasaun ekonomia negósiu ne'e hala'o iha Tribunál Distritál Dili. Julgamentu ne'e rasik prezide husi juís koletivu José Maria de Araújo, Ana Paula Fonseca ho Francisca Cabral. Reprezenta Ministériu Públiku, Prokuradora Angelina Saldanha ho Jacinto Babo, no arguida Madalena Hanzam hetan asisténsia legál husi advogadu privadu José Guterres, Nuno Morais Sarmos no Rui Costa Ferreira. Entretantu, arguida Emília Pires hetan asisténsia legál husi advogadu privadu José Pedro Camoes ho Angélica Moniz. Liuhusi sala audiénsia tribunál, liuhusi juís prezidente koletivu José Maria de Araújo hateten, Tribunál Distritál Dili labele realiza prosesu audiénsia julgamentu ba kazu ida-ne'e, tanba sei hein desizaun husi Tribunál Rekursu kona-ba arguida Emília ninia rekursu, hodi nune'e tribunál adia hikas fali julgamentu ne'e ba loron ne'ebé la iha data, hodi hein to'o Tribunál Rekursu hatún ona desizaun mak foin marka fali loron julgamentu ninian. Hatán ba adiamentu ne'e, Ministériu Públiku liuhusi Prokuradora Angelina Saldanha hateten, parte Ministériu Públiku simu informasaun husi Tribunál Rekursu katak sei hein desizaun kona-ba arguida Emília nia rekursu mak foin bele halo julgamentu. Iha fatin hanesan, advogadu privadu arguida Madalena Hanzam, José Guterres hateten, nia parte hein de'it desizaun husi Tribunál Rekursu hodi halo rekursu ba kazu ida-ne'e. Liafuan hanesan hato'o mós husi advogadu privadu arguida Emília Pires, José Pedro Camoes hateten, nia parte mós hein de'it desizaun husi Tribunál Rekursu para nune'e kolega advogadu sira iha Portugal labele bá mai. Hafoin rona tiha deklarasaun parte rua ninian, tribunál rasik lakohi atu demora prosesu ida-ne'e, tanba prosesu ida-ne'e tribunál julga dala barak ona. Partisipa iha prosesu julgamentu ne'e mós mai husi membru Parlamentu Nasionál, hanesan Deputadu Arão Noé, Carmelita Moniz, no mós Ministru Petróleu Rekursu Alfredo Pires, no eis-Ministru Ekonomia no Dezenvolvimentu João Gonçalves. Domingas Gomes, Orlando Pereira, STL News.